ayat mana kebergantan sa bandingan nagyan ko to mawdu babu bayani shay'in min anwa'i sihr. Usay natigyan nipantag ko sabaad aklasi o kapangatao maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat mana kebergantan sa bandingan nagyan ko to mga galubag apa di sa kapangatao maurip Allah. Ginan maurip Allah subhanahu wa ta'ala. O di na mga pada o kita kapangatao maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Miya katitayan ko Muhammad bin Ja'far apitiro yan. Miya panutul kami atigyan ni Auf bin Malik apitiro yan miya panutul kami atigyan no Qutn bin Qubaysah miya kapong kuwamaian matanas kanian na miya nigyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitiro yan. Innal iyafata wattarqa wattirata min aljibt. Matanatigyan na so al-iyafa awiyan ko to at-tarq wattira na padatigyan sa kapangatao. Ay maanagyan ko to iyafa ay ako naptero na iyafa nagyan ang so kabugaw ako papanok. Lagi do ka pa kalayugon na pagilay no o pangatao o anda sungagyan ko to papanok anda tempar anda piku siya ko kaplayugihan ino siya pramig sa kamanan o sa diwang o di na anto noon mangurip Allah na upama ka siya rumamig sa kawanan natigyan ng mapiya na upama ka siya rumamig sa diwang na pumaanan yan sa marata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala gina ko na sila nagalabag na padanan sa kapangatao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Yung begitu mana at-tarq na yamanan yan nagina so dinggal bagno pangatao barang-barang isulat yan sa ikulupa o di na Ingguris yan sa ikulupa anda kasi kukaratas o di na nganisan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala suratan yan na orian yaman na punas niya nagyang kutua ini surat yang kulupa sa magaan nasa din sa malambuon surat nagitip niyan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala ginapan ay sila nagalubog naginan ni padagalubog ko mapasangi kapangatao mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala wattera kitop man attera na lagi dana no kapanok na mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala igiraan na kung gilubog no tao na buwan naman nagyan na papanok unia papanok udina unia tagatak na pima na niyan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala sa marata udina mapiya mangurip Allah subhanahu wa ta'ala nagyan nga na mga isina na ilmu na padukunan na sa kapangatao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ay ni sa paro waga may Islam mangurip Allah subhanahu wa ta'ala miya katiteban o Ibn Abbas radiyallahu anhuma bitiruyan apitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigena man iqtabasa syu'batan minan nujumi faqad iqtabasa syu'batan minas sihr zada ma zad mana niyan sad na tigyan sa kumwa sa kapagil mo mipantag ko mga bituon sad na tigyan sa magil mo paganad niya nagyang ko to ilmo mipantag ko kapagil mo sa kapamituon ko mga bituon nasa binaratigyan na miya kapag ilmo sa ilmo kapangatao. Sa din sa kapugumanin niya nun, kapupakalayan ni ilmo, na kapupakala ilmo yan sa iko kapangatao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan, lagi din so kapag ilmo sa gyang kutuwa, babu di kasilin salin ng mga bituon. Sa di maana tao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Niyan di maana nagyang kutuwa niya di kasilin-salin. Yan di maana sa mapya, uli na marata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Batabula ba, so kapamamulan, tira na, kagiya sumibang agyang kutuwa isin na bituon, giya sa bangyan, sumibang sa tumampal sa sedepan, uli na tumampal sa sebangan, uli na giraw man niya, mangurip Allah, natigin na manto na masay mantuwa pagkaragong tanong, na mamumulaan tanong, mangurip Allah subhanahu wa ta'ala.
Gina ni mga ilmu irano na padsa ilmu kapangataw mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala. Uli na giraw man niya. Gida igi miaswa yang gabituon uli na tunonon kasbangyan uli na gi kapsigedian na di dan di mana sa mga piti barang din mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala. Na sino to na ilmu ko na kapangataw mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala. May alipan sa hadith wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu apiter yan miyali kung Nabi sallallahu alaihi wasallam miyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man aqada uqdatan sa natigyan sa malot sa palot uli na to mali sa tali thumma nafatha fihi uriyan na iyupnian faqad sahar na sa benar tigyan na miya kapangatao lagi dan sa uding galabakan ng mga sabad ang mga tao ang mga pamumulong uli nang iroman niya pangatao uli na parinimar andin di kwa na ad na tiyalinian atali uli na tanor na piyanawaran yan na piyagi pagadimatian uli na nganinsan mangurip ng Allah subhanahu wa ta'ala abkidiyon na nasad kong sang gilubakin yan to ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasab naratigyan na miya kapangatao waman sahar nasad natigyan sa mga tao faqad asyraka nasab naratigyan na miya panakoto mangurip Allah ini panakoto niya sa Allah subhanahu wa ta'ala waman ta'allaqa syai'an wukila ilaihi nasad na ti Rasulullah sa tawa manarig si ko syai sala ko panarigan yan akalabam yan narig si ko Allah subhanahu wa ta'ala ay koneksyon niya nagyang uta puso yan sagyang uta syai asala ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala na wukila ilaihi na katudanon mangurip Allah subhanahu wa ta'ala miya katitiyaman ku Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amatana su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan ala hal unabbiukum mal adhu bawor kan wati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penutula iya to ne petiru na adhu al adhu na tina gina ko so hiyal namima al qala bainan nas gina tigen so kasurian si ko pagaltiltan uli nakasuruyan nakatero si ko pagaltiltan at tigay si ko mga tao maurip Allah subhanahu wa ta'ala ginaman nagalubag maurip Allah na ay kinipropansan sa ibadatawan na lagi duka pa nga tao nasabab sa giyang kutuwa kapagpagabinasan yan si ko mga tao maurip Allah subhanahu wa ta'ala okay maurip Allah na kinabananan lagi duka pa nga tao di pagkakuan kapanawar o di na nganin sana ilmu mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan na matagbidan na bituan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapangataw sabab sa giyang kutuwa kapagpagabinasan yan sa iko mga tao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kutuwa anap kepada dalam mga puso o mga tawa syai di kilay ipantag sa giyang kutuwa di kipa magalat-alatan sa giyang kutuwa marata akatiru mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ya kung mga hadith na adna miyang aaluirun bituan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapangatao ugid na kanabop man lagi dagyang kutuwa kapangatao lagi du kapanakuto mangurip Allah subhanahu wa ta'ala lagi dagyang kutuwa kitiru no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan na inna minal bayani la sihra tiyana inna minal bayani la sihra berarti pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata na tigyan na padatigyan si iku kapaungan nagyan ko tuwa lagi datigyan mo kapangataw aginan na aya kinipropanon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gyang ko tuwa sinutuwa kapaungan uli nakatiru di kapagukiri ko katiro na ini propan yan sa kapangataw kasabab sa igira amiyan nagmambuto tao yan nagyan ko tuwa mata o mangukir muntal makapia sa gyang uto katiro na apia marat gyang uto niya ni matero na lagi do mapupungim na tao mga urip Allah subhanahu wa ta'ala naginan na benar ka binituan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa
kapangataw na kanabay lagi dagyang kutuwa mo na amyan discuss tanong mangurip Allah subhanahu wa ta'ala kapangataw kapanawar o di nanganinsan na ilamo mangurip Allah kaginan na ikida pinggil baga naman siya agyang kutuwa sinutuwa kapalalalag di ka pa magiri kwatero sa mapantag sa agyang kutuwa kakuan niya kumataw o di nakapangin mo na rin umataw nakalabot man kapangataw lagi dagyang kutuwa kapapagabinasan niya sa ikong mga tao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kaya ikirakuan na sala ko kap kasabutasan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bugya okay ta kaya betiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapangataw naging kutuwa kapkakuan niyang ko mga puso o mga tao may pantag sa giyang kutuwa di ka muntali ko katero. Nayama nagyang ka na hadith nagyang ko tatigin na di ka muntali sa giyang kutuwa katero mangurip na Allah napagpakarara tigin sa iko mga tao sa lagi datigin o kapagpakarara tigin nagyang kutuwa kapanga tao mangurip Allah subhanahu wa ta'ala o kapkakuan yan sa iko mga tao mangurip na Allah. Ganyan imaan na mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ugin na kanabapad sa giyang kutuwa kapangatawa kapanakoto sa iko Allah subhanahu wa ta'ala kagyang kutuwa kapangatao kapanakoto sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na pagkaed no to may pantag sa gyang kutuwa di ka paking giginawain di king giginawain ko mga jin mga rarata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala kagyang kutuwa pangatao na niyan ni manggel bugagyang kutuwa kapangataw nagugpakaralagyang kutuwa kataw niyan sabab sa gyang kutuwa kapamanganin niyan diyan di kipigi pamaugupa si kung mga jin na mga rarata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala sa tanubutoy sa diyan ka kupitan ko sara ko sa wad na di ka narong kasawudan kapag kaya ipigisa tanong ko mga alay isa buta di sektan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.